Salut, hei ass de Mathieu Osch. Ech ging iech haut gären dee Kostüm hei weisen. Dat ass de Kostüm deen ech zu Milano Cortina bei den Olympesche Wanterspiller am Slalom an am Riseslalom unhat. Haut ging ech dee gäre versteigeren fir e gudden Zweck an den Erléis dovunner un d'SOS Kannerduerf spenden, eng Organisatioun deen de Kanner hëlleft déi a schwierege Situatiounen sinn. Dat ass eng Organisatioun, déi mir speziell um Häerz läit, well ech schonn virun zwee Joer mat hinne geschafft hunn. Als Ambassadeur konnt ech e Projet ënnerstëtzen, deen de Kanner erméiglecht huet, de Wantersport ze entdecken. Wann Dir wëllt matsteigeren, da fannt Dir de Link op menger Instagram-Bio. A wann Dir mir dobäi wëllt hëllefen, dann zéckt net, dat heiten ze deelen, sou dat sou vill Leit wéi méiglech heivunner eppes matkréien. Allez, ciao ciao!